Good evening, akuluakulu. Pano ndabwera ndi nkhani ya George Kasakula. Ndi zonena kuti iyeyo Waziona ndithudi wakumana nazo Chipata Chotulukila ndi chimene waonetsedwa officially ndithudi kumubalamusha ku MBC kuja kunena kuti yaumapo yako basi. Inde tinangokuyimitsa koma panopa yaumatu kumakambaso kuti mesa adamuchotsa kale ndi inu mukambaso zitino kodi. Itifotokozetu motere kunena kuti George Kasakula ndi zone titiri kumudziwa bwinobwino kuti ameneyo ndi ndani. Mkuluiru ndi zoti anatenetsedwa kuti akaonekere ndithudi pa board ya human resource komanso ndi kuti administration committee kumenekotu ndi ku MBC. Wireless ndi TV ya boma muitaneni basi George Kasakula tukufuna mubwere mudzionekere kuno ku human resource itu department yomwe imayang'ana makamaka zogwira ntchito ndithudi ku MBC kumeneko mudzionekere muli ndi mafunso oti mudzayankhe basi tundatapita kumene kuja kunapezeka zonoti amuzizono rokhe chabwino basi papa mukhoza kutani mukhoza kunyamuka kumapita tathana nanu tizakupasambeni zotsatira za meeting yathu iyi. Kodi amakambirana zotani menemo amafunsa mafunso otani sitikudziwa. Now kwangopezeka zonoti leroli basi board ija ndi zotino yalengezano kunota Tsopano apapa inu ya George Kasakula takuchosani ntchito kuno ku MBC. Sinunso gwira ntchito ku MBC mwachotsedwa ndi ntchito ndithu kutotholedwa ndipo mone Chipata Chotulukila khomo ndilo mukhozo mapita kwanu kamuzi kapanga chani koma ndi zoti anu tani yaumapo. Kumafunsabe kunota ndizukhala bwanji kumfunsa George Kasakula watsimikiza kunoteya ndi zoonadi ndi zoti ne atani andichotsa ndalandira chikalata chonena kuti ndachotsedwa. Nkhani zake akunena kuti andichotsa chonena kuti ndimapanga practice partisan. Partisan ndimaonesa mbali imene ndimagwira ntchito kuchani ku MBC nthawi imeneyo ndinaini mbali ina yake imene ndimaonetsa ndithu maonetsa kuti nengwa mbali yakuti mwanjira iyi pajarife pano timangoyiphedula osatiso kuti zomazembazemba mwanjira iyi amaonetsa kuti yeyo ngwakongeresi ngwachakwera amajira chakwera pamene pachapa mamonena kuti agwire ntchito ya TV imeneja yomwe kunali kufalitsa nkhani zaboma. Maoneti nkhani zaboma la Malawi osati nkhani za MCP. Maoneto pamene pokusiyana kwake boma loyendeli matsogozedwa ndi chipani cha MCP komano munali zinthu zaboma zomwe zimachitika. President apita chakwera apita kukapanga zakuti TV ya boma ntchito yake nali imeneyo ulusa nkhani zimenezo komano osati kukhala basi ndikukoza ka program kati imvetse basi ndi kumapezeka kuti kumunyoza topita muthalika ankhalamba imene zikangogona chani kabambe yonso ndi fraudster chani mbala yachabezabe imeneyo ayiso nkhani sinali imeneyo osati kukhala amene basi umatukwana anthu nditi azinzaoti zakuti akaita mpeka sambo kaya azina ndani kamati kavula kaya wina wake uja amapezeka zoti amangogonanso basi amaoneka ngati basi kuti analumidwa ndithu ngati nditi genete timene timati matsetse friday imene timapangisa kuti munthu azingogona amakamuoneka timaso taketi ngati akungogona osati kumakhala basi umamenya mapropaganda amene paja ntchito inali kuonesa zonoti kutumikira boma kuna zinthu zambiri kodi kaya ndi ku Central Hospital kuti nkhani zotani zimene zikutuluka kumene nkhani za boma muchitika zotani mboma muna ntchito zambiri zimene MBC imenera kumagwira muzipatala za boma muli zotani kaya ndi maskulu zikuyenda motani ma department aboma zikuyenda motani nkhani zimene kumaulusidwa ndi zimenezo nanga president vice president akuyenda motani anali busy ndi kuti kutani menya ma propaganda pamene pacho menyera kampeni chakwera partisan partisanship ndi kumayita kuonesa kuti awawa ndi basa awandi ajani awandi akongeresi chonsecho amene agwire ntchito ngati ma civil servant anthu amene analembedwa ntchito kuti agwire ntchito ya boma ndithu yotumikira Malawi osati kutumikira chipani. Akulu ino mukambaso zotani kodi mesa kodi amene anamuchotsa kale kodi mubweretsa nkhani zamakedzana bwanji. George Kasakula sanachotsedwe ku MBC anayimitsidwa takuyimitsani panopa tidzakwirana ninso ngati mufunikira mugwira ntchito sizoti kuchotsani takuyimitsani kaye pakanali pano ku MBC kuno ogwirizira ndinu amatero acting director ndinu George Kasakula pitani ndi kuti mukatani mukapumule kaye tiona tizipanga motani sanamuchotse
chifukwa tu tikati tipite ndekuti ndikalembedwa ntchito ka ku MBC kumene kuku ndizoonena kuti munthu uja akapangidwa appointed amakhangatinso ndekuti no akasaine contract akasankhidwa ni mtsogoleri wa dziko iwe unofuna ukagwira ntchito ku MBC kumene kuja kwamakhayindo asankhidwa ni mtsogoleri kumene kujaso ndakakuyenera akakwaniritse zimene ntchitoyo imakamba akuyenera asaine contract mgwirizano ndikhala ndikugwira ntchito kuno ku MBC kuchoka chaka chakuti kukafika chaka chakuti George Kasakula asankhidwa ndi chakwera kumene kudzanaka sainaso contract imene imaonetsa kuti no George Kasakula amene ande kuti no akagwira ntchito kwamba mu chaka cha 2024 kukafika chaka cha 2027 contract yake imaonetsa motero sozoti pano pamene akhala akugwira ntchito ngati director wa MBC komano nde kuti anachosedwa komatu nde kuti iye anayamba kugwira ntchito osati mu chaka cha 2024 zoya anayamba kugwira ntchito mu chaka cha 2021 ngati no director general wankulu wa MBC koma nde kuti anadzasaina contract ya nyuwani mu Juni chaka cha 2024 sinduzo zinaenda bwanji 2021 yonse wakhala kugwira ntchito pa 22 23 24 akasainaso contract ina kodi kapena mwina maye kumeneko kunali nkhani zonoti mwina mwina apange expire contract yo ndikaya masaina kaya mwa ukati ali cholinga zonena kuti azakhala akugwira ntchito kwa zaka sizo zoti zimayenda motani kumeneko fande kuti ngati anadza panga contract yake kuyambika kaya mchaka cha 2021 kafika 2024 ndikaya ndi 4 years kaya zimakhala motani makai zimene zozo sitikamba tingokamba nkhani ndoti iye amene okhala akugwira ntchito koma kafika ndekuti chaka cha 2027 koma ayi ndithudi amene uzapezeka zonena kuti no wachosedwa ntchito nkhani yake mukuziwa bwinobwino amene afotokozera partisanship akuti iyeyo ndizonoti amakondera kodi ameneyi ampanga chipongwe fadi khozo makhala kumanena kuti iye ampanga chipongwe munamvako zonena kuti achosa ntchito koma achosa ntchito mwa chipongwe pali zinthu ngati zimenezo sasana achose ntchito bwino ya apite kwa ombudsman akadandaule kodi George Kasakula anchosa ntchito mwa chipongwe akunamizira zimene zizi kapena ndizoona magayi tisachitopita patali takhala tikumaonera zima programs zawo zakuti timvetse zimene zizi basi tukhala basi tukagulu ndithu ka akuluakulu basi ndithudi kukhazika mimba zawo basi ayenepo basi tu ndikupezeko zono tikuchena matayi kusita ndithu majekete bwinobwino zabwino zijazi ma microphone pamenepo basi makamera abwino ma AC kamphepo kayaziyazi pamenepo kumakambirana na zotani iye ayipita muthalika ni mgogo amene amangogona azikangogona amene asakhale president kubweraso kabambe ni mbala ya chabechabe isaloledwe kuti noitani tikhale president president koma chakwera tikamvotere chakwera kampeni iri pamene padza osati chabwino kumanote chakwera mukamvotere faja zakuti koma mukamvotere chakwera fapira muthalika ndone oti ndi nkhalamba azikangogona dziko lidzikayendetsedwa ndi mageto ndi muthalika sachipongwe zidzapakapita muthalika nafika level yonena kuti kupempha mpakana uja wina wake uja amati director anali ndani amati Suleiman Daudi Suleiman munthu amenenso ndimaroka ambasota amene imoti sankalandira madandaulo sankazoona zimenezo kundandaulira zono taonani munthu akundinyoza kuphwanya malamulo romesa mmatsalira malamulo ino chanzantsane ayi ndithu sapangapo kanthu mataoneka zinthu zinayi zakuchipani kodi amene ujayi tengani kuti ino akunamizira uyu George Kasakula kumochosa ntchito pa zifukwa zimene akunamizira chachonse chimene timapanga zomwe timadzala ndi zimene timakolola ndi amene walandira zomwe iyeyu anafetsa ndithudi akuti